Bula vinaka, sa veikidavaki tale tini vei kemuni na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Sa sema tale tu yani na baravi totoka oqo i Darwin, na Northern Territory, Australia. Au nuitaka na duidui ni vanua kemuni na sema bula mai kina, ni na uqeti, ko ni na vakayaloqaqataki. Ko na vakananumi tale na duidui ni vanua kemuni sema bula tu mai kina. Au nuitaka ni vosa ni Kalou ko e bula. Vosa ni Kalou ko e dau samaki keda, vakavukui keda. Vosa ni Kalou duadua ga ko vakamataraitaki keda tiko. Vosa duadua ga ni Kalou ko na rawa ni votoka tiko na mata ni yaloda, vakayadrati keda tiko na veigauna. Ena talevi keda tale tiko kina na Kalou na mataka ni siga nikua, baleta ni lomani keda. Baleta ni da vakadinadinataka tiko ni sa roro voleka mai na gauna, na wekaqu. Sa sega ni balavu, sega ni balavu na noda toso tu ena noda bula ni vakabauti koya. Vuqa na gauna keda dau cavukalawa tu vata kei na Kalou, da nanuma tu sa vakayabaki, sa dede beka na gauna. So na gauna dau vakavuna tu na noda dau mai malumalumu, na noda luluqa, da dau mai suka. Dina sara ni sa da vakadinadinataka oti na Kalou ena veika lelevu sa cakava tu na noda bula. Levu na gauna, na gauna sa da mai cavukalawa kina, sa balavu tiko na noda toso. Kevaka da sega ni qaqarauni, sa da na vakila ni vaka e yali mai vakamalua na kama ni mata ni yaloda. Yali mai vakamalua na loloma taumada. Me vaka na kena dau gugumatua tu na yaloda, kevaka iko vakadinadinataka na nomu a dau cavukalawa tu mai vata kei na Kalou. Ena dua na gauna, na gauna iko sa qai vakadinadinataka na kamikamica ni nomu a nona sotavi iko na Gone Turaga o Jisu. Qai o sa nanuma beka sa balavu na gauna, e? O sa vakila ni vaka sa sega ni vaka na nomu a cavukalawa se na nomu vakila taumada na loloma ya. Mataka ni siga nikua au via domo ni Kalou vei dua. Ulutaga vata tiko oqo vei keda na mataka ni siga nikua. Mo qarauna, mo rogoca donu, mo qarauna, mo muria donu. Dua na talanoa tukuni tiko na vola ni Maciu wase 10, sorry, Joni 10, keda kila na 10 Vola Tabu ya, e? Joni 10:10, nona kaya o Jisu. O tevoro koya lako mai me na mai butakoca, mai ravuravu, vakarusa. Ia koya lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Qai vakamacalataka tiko o Jisu me baleta e dua na vakatawa vinaka. Wasea tiko oqo o koya, ratou rogo tiko na Farisi kei na vunivola. Qai wasea tiko o koya na bibi ena veika e bolea tiko kina o koya na nodra bula. Ka vakatautauvatatana tiko o koya me baleta e dua na vakatawa ni sipi. E kaya tiko o koya ni dua na vakatawa ni sipi koya e solia na nona bula ena vukudra na nona sipi. Kila ratou na moderator na qai biuta cake tiko na tiki ni Vola Tabu ya. Au na veiwasei vakarabailevu tiko vei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Qai vaka tiko oqo na nona vakamacala o Jisu, qai kaya tiko o koya ni o ira na noqu, era sa kilai au. Ira na rogoca na domoqu, era na muri au. Tukuna o koya, o ira era liu mai vei au, ira na lako mai vaka na daubutako. O ira na kalawaca mai na bai, o ira na liu mai vei au. Qai vaqo na nona vosa na Kalou o Jisu. Ia o ira na noqu sipi, ira na curu mai, e tiko na matamata me ra na curuma mai. Na matamata ya qai tukuna o koya, e au. E au na vakatawa ni matamata ya. Vata koya na vakatawa ni sipi. Ni dua e vakatawa ni sipi, koya na kila vinaka kece na sipi kece e curu mai. O koya tale ga na solia na vuku, na solia koya, na solia na nona bula ena vuku na nodra sipi. Lako na vakamacala tiko ni vosa vakaibalebale oqo, qai kaya tiko o Jisu, ni dua mada ga na sipi e yali, o koya na biuti ira tu na 99 ka lako o koya me lai vakasaqara mai ko na dua e yali. E vakaraitaka tiko oqo o Jisu na nona loloma levu vei iko vata kei au. Na bibi ni nona kauwai tiko o koya ki na nodaru bula. E dua na ka bibi ni ko raica tiko na tiki ni Vola Tabu oqo. Ena loma ni wase ni vola oqo na Joni wase 10, qai kaya tiko vaqo o Jisu, mo dou qarauna vinaka, baleta eso era na liu mai vei au. E dina ni vosa tiko oqo o Jisu na 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Ia, qai vakananumi au tiko na Yalo Tabu na mataka ni siga nikua, e vaka kina ena noda bula na siga nikua. If we, au kaya tiko vakalevu, the importance of understanding that Jesus or his word, God's word, when you open the word of God, it's not about what Jesus said. It is what Jesus is saying now. Yeah, it's very important for us to understand that. The depth of understanding. So if I was going to bring that into context, into what we are going through now and what the world is going through now, the season that we are encountering, Jesus is speaking to us again today. So it is important meda qarauna, be watchful, be vigilant, be alert, that there is someone that is prowling around us that will try to instill fear in us, doubt. It will, you know, things around us is designed in such a way by the evil one to tempt us, to distract us, to divert us from our faith in God. And Jesus said in his word, even though it was 2000 plus years ago, e kaya tiko o koya, o ira na liu mai vei au, ira na vaka na daubutako, era na kalawaca mai na loma ni bai. Era na curu botea mai na loma ni bai, me mai butakoca na sipi. Ni curu botea mai e dua na daubutako, o koya na dolava na bai me rawa ni cava? Me tasere kina na sipi. Me tasere kina, me baya na sipi. O qai vakasamataka tiko ni nona mission o koya me mai butakoca, me mai ravuravu, me vakarusa. I mean, how many of us, we know, we have testimonies of how that good shepherd brought you into the sheep's pen. Na gauna e kauti keda mai kina na ivakatawa vinaka oqo. At some point of our lives, when I'm speaking to us, fellow Fijians, vosa tiko to broadcast followers of this broadcast, how many times have this good shepherd brought us back into the pen? And how many times that we are able to relate to this message this morning, how many times has this evil one come in so many different forms and ways, but using the same strategy to steal us, to kill us, and destroy us in the attempt to steal us from the presence of God. So when the good sheep, which is Jesus himself, explaining, ni o koya e kauti keda tiko mai, meda mai tiko na loma ni nona bai, na bai ni serau ni Kalou, ya na vanua vinaka duadua eda na maroroi kina. Eda na dau lasa voli kina, eda na dau vakila ni kaya na vosa ni Kalou, keda na curu yani ka curu mai, keda na kune kakana tu ga. Keda na sega vakadua ni dua na gauna meda na karamaca, meda na cumu aqara, me vaka, meda vakila tu ni dua na ka e yali tiko vei keda. Levu na domo keda rogoca. Loma ni bai qo, kevaka keda na sega ni qaqarauni, vosa tale tiko ni vei keda o Jisu. And I will go back to, like, two, three broadcasts ago. I've been talking about this, of what the Lord has really, I know, placed in my heart. It has really resonated in me. And that's something that I really need to keep reiterating and reinforcing to the very elects. Vei keda na tamata digitaki. Nanuma tiko, iko tamata digitaki mai vua na Kalou. Sega wale ga ni daru tamata digitaki, ko sa tawasei kedaru mai vuravura. Vica vei keda, na gauna keda sa tawasei tani mai, eda lai vaqasaqara yani o iko, o yau, dua na sipi ko a yali tu. Gauna na kena cakacaka levu e cakava na ivakatawa ni sipi, vakasamataka na sacrifice e cakava o koya me kauti kedaru mai loma ni bai. Kevaka keda sega ni yadrava, se eda sega ni qaqarauni, ena levu na domo cala o na rogoca. E kaya vaqo na vosa ni Kalou, o ira era sa noqu, era kilai au, era na rogoca na domoqu. When they hear my voice, they know it's me. They will follow. But they will also know. So it is very important when you are in the presence of God. The longer you are in the presence of God, you become familiar with that voice. There's a relationship and a bond. E? Dua na veikilai. Ni nomudrau veikilai vakavinaka vata kei na Kalou, sega ni dua na domo vakavereverea se domo vakaveitalia e rogo mai vei iko mo na rawai iko kina. If you are at the point of your life where you are not even sure anymore, or you can't even distinguish between the voices anymore, then you gotta really, really check, reflect, sit and realize what are the voices and the noises that's bombarding you right now, that you're feeling so lost. You are frustrated in the process because you can't even identify or distinguish between those voices anymore. You may be standing at a valley of decision in your life right now. Crossroad. You're fed up. But you don't even know how to find your way back. I praise God for this Bible verse this morning. It's a timely reminder to us. And I've been sharing, and I will share it again this morning. Listen, to the very elect. We have gone through, we are already entered this season. And it's actually happened years ago. But right now, it's been exposed like the great reveal I was talking about last week. Right in our faces. And it's the people, the target people that the evil one is coming for, is people that are in the sheep pen. Ni ko tiko na serau ni Kalou, iko na target e naba dua. Se o sasaga tiko mada ga mo sa tekivu muria tale na domo ya. Iko ke o luve ni Kalou, tamata vakabauta na Kalou, you should know that voice. You're supposed to know that voice. You're supposed to be so founded and well established, so well in your relationship with the shepherd, that you will be able to clearly distinguish between the voices. I was sharing my couple of sharing or broadcast a few weeks ago about what the book of Matthew is talking about, Matthew 24, that a time will come and there will be a great deception that will take place. It's already happening now. It's a great reveal right in our faces, especially within the church. And that is quite concerning, because in the church where this false shepherd will be, if you are not right in your relationship, you're not aligned well with God, and one feet is outside, one leg is outside the sheep pen, and one is inside, you are not in a very good position, because you will be one that will be deceived. Because the word of God says that these people will rise up and claim themselves. So if I was going to bring the context into this time and season, ka vaqo na vosa ni Kalou, ira sa nona lesu, me noda namaka tiko keda me lesu tale mai qo Jisu. In that context. Qai tukuna o koya, e so vei ira qo na dau butako qo, ira sa na liu tiko yani. Ira na lai biuta tiko yani so na vakatakilakila e so, so na veivakacalai levu. So mada ga na itukutuku me viavia rogorogo donu tu. Na domo mada ga e viavia rogorogo donu sara tu ga. Na ka na vosa ni Kalou, na ka e vakadomobula kina o ira qo. O ira na mai vakatavuvuli me vaka me ra rairai vakatawa tu. Au vosa tu qo vei keda na tamata vakabauta na Kalou. Because we are the main target people. Not so much of the people out there in the world. It's for us. Because the evil one knows, as long as the elect, the faithful ones, people who are choosing to hold on and being loyal to their relationship with Christ, regardless of temptations, they will remain steadfast. So the devil will be so bothered with these kind of people. Why? Because the devil knows as long as we are steadfast, we will be able to discern the time, hear the voice of the shepherd, convicting in you and I on what to do and the assignment of what we meant to do to rise up in this time, for such a time as this, because we know that the kingdom of the world of darkness is rising and heaven is counting on us. Kingdom of God, the mighty army of the living God who is meant to reveal ourselves in this time and season. So what the devil wants is to distract people who are already in that sheep pen, okay? To try and slow us down, to be stumbling blocks placed in around us so that we take our focus off Jesus and begin to hear the voices of other things rather than the shepherd. Because the devil knows the potential we have if we were to remain steadfast in our walk with God so that God can use us, to use us in these last days. And that the shepherd who is going to be in us, using our vessels to go out there and go and bring more sheep who are still lost out there. I want you to understand this concept. It's very important. Mo qarauna, mo rogoca donu tiko, mo muria donu tiko. Sega ni kila o cei na vakatawa sa mai vakatawani iko tiko qori, sa mai kauti iko tiko. Qo de rairai qo dua na gauna vinaka meda tu mada vakadua da lialiaci. Na domo cava mada au rogoca tiko? What is the voice that I'm listening to? When I'm talking about voices, I'm not only talking about literally hearing an audio voice. I'm talking about anything or everything that is influencing us. There's a spiritual force or something that is contributing towards you and pulling you. That's, you know, that's causing you to gravitate towards something without even realizing it's a spiritual force. Is it the world? Were you once That sheep that was found, that was lost and was once lost and was found, brought into the sheep's pen, but now you've actually gone out again. Who was it? O cei e kalawa mai, o koya na daubutako e kalawa mai, me mai butakoci iko, mo mai sa mai tu tale tu kina i tuba? O cei? O cei na domo ya? What is that spiritual force that is influencing you? Vakawelei keda tiko. E? Rogoca, na gauna oqo, kevaka iko na sega ni qaqarauni, rogoca, dua na ka na levu ni domo. Levu na domo e lako tiko mai through worldly events, distractions of things that's happening around you to try and occupy your time. Me vakawelei iko, mo se tu ga i tuba, o se yali polea tu ga. Qai lesu mai na vakatawa ni sipi me mai kauti keda. Yalovinaka na wekaqu, noqu masu ni ko na cakacakataki iko rawa tale, lesu tale mai ena loma ni bai ni sipi totoka oqo. Baleta ni kaya vaqo na vosa ni Kalou, oqo vosa tiko oqo Jisu, dua na vosa talanoa vakaibalebale, na Joni 10. E kaya tiko o koya, o au na vakatawa vinaka. O ira na noqu sipi era na rogoca na domoqu, era kila ni o yau. E tukuna vaqo, but when they hear a voice of a stranger that is unfamiliar to them, tukuna vaqo na vosa ni Kalou, they will run away from that. How many of us can't even distinguish between that voice anymore and thinking that this is the voice and you just follow? Dua ga na domo e vakasolokakana mai vei iko, dua ga na domo e rogo mai ke, da cavu kalawa tu da lako. Kevaka e vaka tiko ya na yamekemeke ni noda bula na wekaqu, e kila vinaka tu na vu ni ca. Keda na mataqali tamata ko da yamekemeke tiko vaya, keda na tamata da na rawai sara vakarawarawa. Baleta o koya na daubutako oqo, ko kila tiko ni sa lako tiko mai na Gone Turaga o Jisu. E bera tiko keda. Na vuravura butobuto, that spirit world of darkness, they are way well in advance. They are reinforcing their strategies like never before, like through the great reveal that I was talking about last week. It's not even a secret anymore. It's not even hidden anymore. I was sharing about Second Thessalonians chapter 2. In your own time, go read it. The word of God says, all these works of the evil one that was done in the darkness, in the secret place, it was once meant to be hidden like that, but not anymore. That will be one of the signs that we will see of that great reveal right before our eyes. But when you're seeing it, what are you doing about it? And for the very elects, if you are not careful in your relationship with Christ, not hearing that voice, not knowing that voice anymore, don't even know who you're following, the word of God says in the great times of deception, even the very elects will be deceived. Matthew chapter 24. E? Dua ga na domo ni parofita lako cake mai sa da muri tu. Dua ga na vakatavuvuli lako mai sa da lakova tu, da ciciva tu. E, na ka vakadomobula kina, ko lako tiko na Maciu 16, wasea tiko na broadcast sa oti. Do not found yourself in the things of men. Stop worshipping God, running after things. What am I gonna benefit from, you know, of the things of men? Na ka mo na bula kina. Kua ni o ciciva tiko na domo ya, ko na vanua e tukuni tiko vei iko na ka me rogorogo vinaka tiko ga vei iko. Baleta na gauna iko yavutaki iko kina na mataqali vakabauta vaka oya, iko dua na tamata na rawai vakarawarawa sara. Kevaka ni o kauta mai vei na context au dau taleitaka mo dau wasea vakalevu na practicality ni bula, e. Kevaka iko dua na tamata vakabauta tiko, kaya tiko ni tamata vakabauta, ia levu na gauna sa dua na ka na nomu dau vakararavi tu ena nomu iyau. You are so reliant on the materialistic things that you possess. That's including money. Materialistic things. If you're not careful, that you are still, your focus is still about yourself, your carnal flesh, your life, your bills, all the basic necessities. Yeah? It's very important to understand. A man of God came last month and he was challenging our lives and said, you know, if you are still around that area where you are still battling with your needs, then you are still very much in that era that is like Moses, in that era where they left Egypt, that generation, they were just around the desert. It was all about the battle of the needs. For us believers today, if you have been walking with Christ, if you have been with that shepherd, he is the one that is leading the way. Kaya vaqo, au na liutaki ira. Au sega ni vakatawa wale ga, au solia na noqu bula ena vukudra noqu sipi, au na qai liutaki ira, o ira na qai muri au tiko. Okay? So think about it. When the shepherd is leading us through times and seasons, it is very important to stay close in that proximity where you're hearing the voice of God and you are able to distinguish between every voices and noises that you're hearing in the world today. You know the voices and the noises of the world. It is so loud, so right in your face, you know, enforcing itself. But that voice of the shepherd will always be a gentle voice, a gentle knock in your heart. Even through circumstances, God is going to use circumstances in your life, even shutting doors, yeah, in the midst of your frustration. And that is God knocking in that gentle knock in your heart. Don't harden your heart. Don't be bitter. Don't be proud. Humble yourself. While we still have the time and opportunity, humble yourself to hear that gentle voice and allow Him to lead you. You know why? Because it is very important. You look around, everything that's happening around you, it is so important. It is too crucial for you to be at the right place, be at the right time, doing the right thing. Following Christ is very important. So deep convictions in your heart is very important. Founding that relationship, establish that relationship with Christ as soon as possible. Because we have arrived and entered that time and season of the great deception. It's not the deception of people out there. It is the people in the sheep pen. That is the target people of the devil. And I'm here as a mouthpiece of God to challenge your lives, being a mouthpiece of God to remind us. And it has been even a timely reminder for me today. You need to identify what are the stumbling blocks around you. What are the voices and the noises that are being a source of distraction to us? Look at the world events that's happening today. Yeah? Worldly events that occupies us. Oh, we love our rugby for a rugby fanatic nation like Fiji, right? Koya sega ni dau yadrava vamataka vei keda na tu qo na Southern Hemisphere, o na yadra vamataka. Baleta na cava? Your interest is there. Au sega ni kaya ni ca ya, na ka qo kaya tiko, e rai tiko mai dua na Kalou, e dua na vakatawa. Koya na raici keda tiko mai, raica na noda interest. Na ka keda dau taleitaka. E bera na tagi ni alarm ni yadra na tamata vakamataka lailai, ni lako tiko na qito mai dua na yasai vuravura, na Northern Hemisphere, kedatou na Southern Hemisphere. Kevaka eda sega ni dau yadra vamataka, lewana tani noda na yadrava vamataka na qito, e? Se cava? Baleta na cava? Our interest is there. That's one voice. That's a noise of the entertainment for a rugby fanatic nation like us Fijians. Qai vakasamataka mo kauta mai ya ena loma ni bai na nomu cavukalawa kei na Kalou. Meanwhile, the world is so focused on that world event that's taking place right now. We have our nation that's playing, right? We are backing them up. Sega ni ca. But be very careful. Because this is just one perfect example that I love to talk about, the practicality fitting for this time and season. While we are so focused on that, and that's gonna be going on for months until October. But at the meantime, you gotta be hearing the voice that you gotta be at the right place. Keep following the voice, supporting our team, our nation, but hearing the voice. Ke domo ya e vakadrai tiko na veimataka, me vaka na nomu yadrava na domo ni rakavi ni na qito na nodaru timi lomani ni noda vanua. Sega ni tagi na alarm, sega ni bera na nomu sa cariba cake, baleta ni kila o iko sega ni via calata na veisekodi, miniti ni nomu via sarava na qito ya. Qai vakasamataka ni tukituki yani na vakatawa ni sipi na lomaloma ni mataka lailai. Baleta ga ni sa sega ni tu kea noda interest, kamikamica vei keda na moce, keda sega ni dau yadrava. Na cava keda cariba cake kina na gauna da kila ni na qito o Viti na 4 se 5 na kaloko mataka lailai? Why? Because your heart is there. Your interest is there. Se vei? Au via kauta ga mai, that is one of the perfect example that I wanna challenge our lives today. Hear the voice. Rogoca tiko na domo ya. Au kaya tiko ya na spiritual force. Baleta where your heart is, your treasure is, there your heart will be. Make sure that your heart is right with Christ. Me qai yaco tiko na ka au a volivoli tiko, me naba dua tiko vei iko na nomu rogoca rawa tiko na domo ni Kalou. Na domo ya koya e vakayadrati iko mo cariba cake na mataka lailai, mo dabe, mo vakatudonutaki iko, cakacakataki iko na nomu rogoca na domo ni Kalou. Check in rawa i lomalagi. Baleta mo kaya tiko vei koya, Turaga, au gadreva dua na vaqa vakayalo ena dua tale na mataka vou. Baleta mo rawa ni tiko donu tiko kina na nomuni serau. Baleta au sega ni kila na cava na kauta mai na siga nikua. But the world, koya na enforce taka toka mai vaqo na veimataqali soqo ko kila tiko qori iko. Veimataqali domo ni veisureti. Soqo i ke, soqo i ke, soqo i ke. Kana marau tiko. E? Au sa kaya tiko vakalevu, au bolea tiko vakalevu na noda bula na iTaukei. Keda e dua keda na sega ni yadrava, keda e dua na kawatamata eda na veituitui ena vanua keda sega ni namaka eda na veituitui kina. Baleta na cava? Sa ka ni gusu wale ga noda qarava na Kalou, na yaloda, na yaloda na wekaqu, sa yawa tani tiko mai vei koya. How do we know? Look at the kind of decisions and choices we are making. Raica tale mada, duri mada vakadua, ulutaga tiko vei keda nikua, qarauna mo muri donu tiko, qarauna mo rogoca donu tiko. Rogoca donu tiko na domo ya. Kaya tiko o Jisu, o yau na, koya na nona vakatawa vinaka dina, o koya ena solia na nona bula ena vukudra na nona sipi. O ira ra mai vakatakarakara wale tu ga ni vakatawa, na gauna ni leqa, o ira na sega sara ga ni kilai iko. Ira na sega tale ga ni soli bula ena vukumu. Au via bolea na nomu bula, sega ni kila na cava iko soli bula tiko kina qori. Domo cava o soli bula tiko kina qori. Rorogo cava o soli bula tiko kina qori. O cei iko muria tiko qori, o vakatara tiko me rawai iko tiko na veitemaki qori. O ira na rawa ni soli na nodra bula ena vukumu se sega. I vei o ira na gauna ni nomu leqa, na gauna na kavoro kina nomu vuvale. Na yaco kina na vakacalaka, talabusese kina na matavuvale. I vei o ira. Ya dua na ka au via bolea kina na noda bula. Na ka vakadomobula kina na vakataotioti ni gauna oqo, tukuni, in the great times of deception, false prophets will rise. Na vakatavuvuli eso. Yadrava, qarauna na ka ko rogoca, qarauna mo muri donu tiko. But o ira qo, they come in with a hidden agenda. Na ka vakadomobula kina, ira na parofita vakailasu qo, so na ka rorogo e lako tu mai qo. Kevaka iko na sega ni yadrava, o ira na mai vaka, me ra mai vunautaka tiko vei keda, ra mai vakatavulici keda na ka e vinakata o ira, era kila vinaka tu na ka o vinakata mo rogoca. And they come with their all hidden agendas and their own human motives. Ke vaqo Jisu, it's very clear. How do you identify them? If they're willing to go out of their way and they are able to lay their lives for your sake. Hear the voice well. Everything that you're following, you gotta ask yourself, what am I benefiting from it? Is there any eternal benefit for it? Koya kau via bolea kina na bula, rogoca. Levu na ka na dau basika mai vei keda, au vakadinadinataka ena mai vakacalai keda. Vei keda na iTaukei, au via bolea na noda bula. Qarauna me kua ni lako mai vei keda na yalo ni vucesa. Me kua ni lako mai vei keda na yalo ni sa da mai guce. Eda na rawai vakarawarawa tu. Kila keda sega ni qaqarauni, levu na ka e yaco vakavolivoliti keda tu qo. E? Sa cadra cake mai na veimataqali ka da mai vakacalai tu kina. Vakacalai tu na yalo ni, kila na yalo ni saga tu na vaqara ilavo vakatotolo. So na ka me da mai rawai tu kina, da na mai vakacalai tu kina. Au via bolea na nomuni bula, na vanua mai toka kina qo, na baravi qo, na matasawa qo, na vanua voleka au tiko kina qo. Dou talevi au mo mai taubale tu na bati ni matasawa qo, mai tu na bati ni wai. Mai nanuma tu mo mai broadcast tu yani vei kemuni, mo mai bolea tu yani na nomuni bula. Sa noqu masu na mataka ni siga nikua na wekaqu me da yadra. Baleta ni lomani keda tiko na Kalou, koya e kaya tiko vei keda, qarauna me da yadrava, qarauna me da muri donu tiko. Yadrava. Baleta kevaka sega, keda kila vinaka sara tu ga na cava e basika vei keda na gauna keda rawai tu kina na veika keda sega ni tu donu tiko kina. Ena rawai na yaloda se cava? O, sa dua na ka na vosa vakaveitalia baleti ni mosi na yaloda. Ena gauna da sarava kina dua na timi ni vanua ni da sega ni qaqa, o, na vosa e tau. Na yaloda e yavalati, se vaivei. Qo na so na practicality ni bula, ni ka e dau yaco dina tu. That's the reality of life. Vakacava na so tale na ka e dau rawai tu kina na noda bula, e vakacala na yaloda, vakararawataki keda. Vakavuna me da vakatusa so na vakatutusa sega ni dodonu, tawa kilikili, sega ni vakalou. E? Au via bolea na noda bula na wekaqu. Yadrava tiko mo rogoca donu tiko na domo ni Kalou. Yadrava tiko na yalomu. Kila na gauna da tu kina na iserau ni Kalou, e vakasinaiti keda o koya na nona Yalo Tabu, kila o koya ni keda tamata ga. Ia, keda na dau rawai vakarawarawa. Keda dau sikalutu vakarawarawa tu. Ia koya na ka ga qai dau cakava tu na Yalo Tabu, na Kalou, e kila o koya me na vakasinaiti keda tiko na yalona. Na yalo ni Yalo Tabu me basika tu vei keda na vua ni Yalo Tabu ena veigauna kece sara. Baleta e kaya tiko vaqo na vosa ni Kalou, na siga ko na lesu mai kina, ena vaka o koya, ena vakamacalataki vaka na dua na daubutako. Dua na daubutako ni lako mai, o koya e sega ni solia vei keda dua na warning. Ena yaco vakasauri vei keda na gauna sara ga keda sega ni namaka kina. Ni da veireki na yasai vuravura, da vakavinavinaka vua na Kalou ni koya sa levu na vakatakilakila sa vakaraitaka tiko vei keda. Sa tu qori na social media, na news keda sarava. Ia e vakatara tiko na Kalou, baleta o keda na luve ni Kalou, ni da raica tiko na ka e yaco wavulivuliti keda tu na veiyasai vuravura. Dua na uneune levu e carubi mai Morocco na siga Vakaraubuka sa oti. It was at 11 o'clock at night. Sega ni wili kina na ualoka cabe na veiyasai vanua, so tale yasai vuravura. Na waluvu sega ni caka rawa, na uneune, na veitarataravi, na kama na veiyasai vuravura. So na gauna keda dau nanuma tu, kila qo na cava qo sega ni yaco vei keda, e sega ni affect-taki keda. Because that's just another side of the world. Io, e dina. Io, ya e vakatakila tiko vei iko vata kei au. Sega ni tukuni yani na sega ni yaco mai vei keda. Ya na ka meda qaqarauni kina, meda yadra. Na ka e talei kina ko na vakatawa vinaka oqo, o koya ga e kila tiko na gauna, koya ga e kila tiko na siga. Ia ni sa kaya tiko na Kalou vei kedaru, kevaka e dua vei kedaru, ke vei keda sikalutu tu beka, sa da yali mai vua na Kalou, na wekaqu, noqu masu ni keda na yadra rawa. Ni se lakovi keda mai ko na vakatawa vinaka, rogoca na wekaqu, qo se gauna vinaka sara ga. Ni da rogoca na domo ya, da cakacakataki keda, kusa rawa. Kevaka sa luluqa nomu veiwekani vata kei koya, cakacakataki iko rawa, veivutuni rawa. Ke sa talevi kedaru tiko na vakatawa ni sipi, baleta o kedaru beka e dua ko na sipi ko yali tiko, rogoca, e kauwai o lomalagi. Me se veikauti kedaru rawa mai na loma ni bai, kua tale ni qai vakalevu kemu. Kua tale ni qai vakilakila se vakaukauwataka tiko na yalomu. Vakayalomalumalumutaki kedaru. Lesu tale, veivutuni rawa. Kila na ka e variriko, au kaya tiko vakalevu vei keda na gone iTaukei, baleta keda sa kila tu mai na Kalou sa vakayabaki, e. Sa lakolako, we become so complacent, we become too familiar. Keda sa mai vaqitora tale tu, da vakaweleweletaka tu na Kalou. So na gauna sa da mai veiwalitaka tale tu. Ia na deda veireki tu na veiyasai vuravura. O ira na tamata a sega tu ni qarava na Kalou, era a sega tu ni kila na Kalou. Sa dua na ka nodra veivutuni, so era vakayadrati ga na mataka lailai. E sa ra vakila na mata ni yalodra e uqe. O ira na tamata vaikoroi, na koroi cecere, vaka ira na scientist. Takosova tu vica na tukuni yalo, nodra tukuni yalotaka tiko. E yadra cake ga me dua na mataka sa tarai koya e dua na yalo. Me vakasaqara mai dua na dina ni Kalou era qarava tiko. Ko ra kaya tiko ira na tamata qarava na Kalou, Christians. Qai kerea koya na sign me vakaraitaki vei koya. Na gauna e vakatakilai koya kina na Kalou vei koya, tukuna koya, au sa biuta kece na veika ni noqu nanuma, noqu nanuma vakatamata. At one point that I thought I was an atheist, baleta na noqu vuku vakatamata, I wanted to do my own research. I wanted scientific facts and evidence that there was a God that is alive. O ira na tamata sega ni qarava tu na Kalou na veimataqali lotu tani, era sa tekivu saumaki mai. O ira na tamata dau raici ira sobu tu na loma ni valeniveivesu. Vakaveitalia tu na bula, drug addicts, prostitutes. O ira qo ni sa toso tiko yani na vakatawa ni sipi, ni taleva nodra bula, e rawarawa baleta ni sa kavoro rawa tu nodra bula. They admit that they are lost. Era vakamalumalumutaki ira, era sa vakila ni tasogo vei ira na matanikatuba, era sa tekivu solia nodra bula. Era veivutuni, ni ra qai toso, era sa sega tale ni qai toso vakaveimama se vakatikina. Katakata sara nodra cavuikalawa. Au kaya tiko na broadcast sa oti, e dina na vosa ni Kalou ni o ira na muri era na liu. E ka dina. Koya au via bolea kina na bula na mataka ni siga vinaka nikua, na wekaqu. Yadrava, kua ni o mai wele, baleta ni kedatou sa kila tu mai na Kalou, sa da qai vakayalo. Keda sa rogoca tu mai me baleta na Kalou. Au via bolea na nomuni bula. Au kaya vakalevu, I always share the word of God unapologetically and uncompromisingly because God loves us. Because otherwise you can choose to watch any other broadcast. But as long as you are following this broadcast, I will tell you as plain as possible that you need to walk away. It's not worth it. If the shepherd of that sheep pen is coming for you, it's my prayers that you will be able to hear that voice, identify that voice, follow as soon as possible. Because when we look around, the shepherd himself is revealing it so clearly to us. It's no longer in the secret anymore of the evil one. And it has to take place. Everything that is happening that is so evil, instilling fear, all this is meant to take place. It has to come to pass. Sega ni da levea rawa. Ia kila na vanua keda na maroroi kina, vavuvale, bula vaveiwatini, vaveiwekani, loma ni bai ga ni Kalou. Allow the sheep to bring us back into the sheep's pen. Loma ya kedaru na sega vakadua ni daru na rawai kina. Ka ga meda cakava meda rogoca donu tiko ga na domo, muri koya donu tu. Sa noqu masu na mataka nikua, veivakauqeti tu yani ni sa da qai mai lako tiko yani ena loma ni dua na macawa vou. Sa noqu masu ni na veivakamatarataki tiko na Kalou vei Talevi. Iko na sega ni vakaukauwataka na yalomu. O na sega ni mo talaidredre tiko. Ni ko sa rogoca na domo ni Kalou na wekaqu, sa noqu masu. Dua na gauna ni lialiaci, veivakamatarataki tiko na Kalou. Taleva tiko na domobula, koya e tukia tiko na mata ni yaloda. Qarauna mo kakua ni o vakacalai. Kakua ni o muri tu vakaveitalia, vakadeitaki iko. It's about time that we have to be focusing on the eternal benefits of our life. Your soul is too precious to God. Sa rui talei vua na Kalou. Rogoca, ke sa luluqa nomu masu, cakacakataki iko tale. Cakacakataki iko nomu veiwekani vata kei na Kalou. When was the last time iko dabe tu kina na serau ni Kalou? When was the last time o vakatikitikitaki iko tu mada mai na rorogo kece e rorogo tu mai vei iko na veisiga? Veimataqali rorogo, rorogo ni social media, rorogo ni veimataqali news e cawiri tu, rorogo ni veika o sarava tiko, e? Rorogo ni veidomo ni ira nomu ilawalawa. Lako tani mai kina, dau vinaka kina ni na mai tini nikua me baleta na bula nei Jisu mai Kecisemani. E? Vakasamataka na nona cabe o koya ni sa kila o koya sa voleka na gauna me sa na mai basika, me na lako kina o koya e Kalivari, na vu ni nona basika mai vuravura. E tukuna vaka na vosa ni Kalou ni qai kauti iratou na tisaipeli, dua vei ira o Pita, kauti iratou na vanua oqo o Kecisemani, sa qai biuti iratou tu o koya, and then the word of God said he went further up to go and pray. Nona masu o koya, na nona masu ni vutugu, nona vakarautaka o koya na yagona, na yalona, ni na vakarau lako curuma yani na veivakararawataki levu. E a dua na ka e bolei keda nikua, qai kaya vaqo na vosa ni Kalou, na gauna qai lesu mai kina o Jisu, qai kune iratou na tisaipeli ni ratou moce tu. Qai kaya o koya, dou sa moce li me dou cava? Dou kila tiko, ke dua na sega ni dou yadrayadravaki vakayalo, kemudou na rawai e dua na temaki vakarawarawa. Koya au via bolea kina na noda bula na wekaqu, rawarawa. It's very simple. Go back to your secret place. That secret place in your relationship with Christ. Ya na gauna, vanua vinaka duadua ena dau vosa kina vei keda na Kalou. Iko na dau vakadinadinataka ni ko marama turaga dau masu, na gauna oti kina nomu masu, iko na dau vakila e dua na lialiaci levu dau basika vei keda. Na nomu masu mada ga e veisautaka na nomu bula. Na nomu masu e solia vei iko dua na kaukauwa, baleta ni ko sema tiko nomu vicuvicu vakayalo i lomalagi, e? Ni ko sema yani vei koya, o koya e vakasucuma vei iko e dua na kaukauwa vou. Ena vakamatarataki iko, e solia tiko vei iko na vuku kei na yalomatua. Ena nomu vakatulewataka donu tiko, e matata nomu rogoca na domo ni Kalou. Ni o cega na vosa ni Kalou, e a na domo ni Kalou e vosa tiko vei iko. God can use anybody, a vessel. But listen, even na gauna ni veivakacalai levu oqo, na tevoro mada ga na ka e vakadomobula kina o ira na false prophets, ko kaya tiko oqo, false vessels, e? Ko na vakayagataki ira mai na waqa, waqa tu mai ni tevoro. Na ka e vakadomobula kina o koya, o koya e sega ni vakayagataka e levu na cala me rairai matana levu tu. O koya na vakayagataka tale tu ga na vosa ni Kalou. Ia na ka ga e duidui kina o koya me vaka na nona temaki Ivi mai na were o Iteni. O koya e muica wale ga na vosa ni Kalou. So you've got to be very careful. Stay put in that sheep. Hear the voice of the shepherd. Continue to communicate with the shepherd. So the more you communicate with the shepherd, the more familiar and very significant it becomes to you when you hear the voice, and you will know very well. Ni lako mai so na domo vakavereverea, those spiritual forces of influence of the world of darkness, iko na kila vinaka, you will run away from it. You will walk away from it. You are able to distinguish between the voices and the noises of the false shepherds from the voices of Jesus Christ. So it is my prayers today that you will be empowered by the word of God that you've heard. Mai na baravi vinaka oqo mai Darwin, Northern Territory, Australia. Kei na vanua ko sema tiko kina, sa noqu masu mo ni na kaukauwa tiko ka qaqa ena yaca i Jisu. Mo na rogoca donu tiko na domo donu ya, muria donu. Mo na kakua ni o vakacalai kina ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu, ko na vakatawa ni sivi vinaka oqo. Ena kunei kedaru o koya, that we will be at the right place, o na tu donu ena vanua donu, ka cakava tiko na ka dodonu. Mo ni kaukauwa tiko ka qaqa ena yaca i Jisu. Blessed week until our next broadcast, ni tei moce toka mada.